aslında mutluyum. Senin eşin kimdi ve neymiş onun zevk aldığı şey? İstasyonmuş. İstasyonmuş ve eşin kimdi? Aile. Peki. Size aileymiş. Çok güzel bir iş çıkardınız. Alkışlayın kendinizi. Alkışlayın. Aferin. Çubuğu alıp kolumuzu ölçüyoruz. Şu an bu benim kol boyumdan uzun mu? Evet. O zaman bunu kırıyorum. Ve bu çubuğu kırdığım bölümünü boyumun ölçüsündeyse kullanma hakkına sahibim. Siz de boyunuzu çubuğunuzla alıp ölçüp etrafta yerde bulduğunuz çubukları ortasına bir delik deliyorum. Öğretmenim ben geldim. Bunu buldum da. Ama etrafına bakın şöyle yapacağım şimdi. Sakın unutma. Kurallar bir. Gördüğün bir şey söyle. Ne oldu öğretmenim? Çocuklar! Geride çöp bırakmak yok. Peki. Orman bugün senin kapını aç. Evet, ilk adı giriyor ormanımıza ve siz de arkasından şimdi beslenmesini bitiren birazcık oyunu oynayabilir. Tamam mı? Çantanızı toplayın ve oyuna başlayabilirsiniz. Serbest bir oyun olabilir burada.